Anga Senjita Marak, na·simangna a·songni dingtang dingtang koborrangko ra·baenga. Knadimsengba sakantina na·tamni namgipa salamko anga on·chenga. A·songni talbatgipa koborrangko knatna skangba anga mongsonggipa bakrangko uiatchengna. A·songo rasin aro aluni dam tangdoanina opposition party-ni MP-rang jegaltoka. New Delhi-o Home Minister Amit Shah-ko Sikkimni Governor Om Prakash Mathur grongia. Meghalayani Lakadong Holdi Great Taste Award-ni gita aski ronggniko man·a. Da·al Shillongni Meghalaya Public Service Commission-ni a·palo Khasi Students Union member-rang jegale re·joma. Koborni talbatgipa bakrangko knanggen. Rasin aro aluni dam tangdoahani gimin, da·al opposition-ni MP-rang Parliament a·palo jegale tom·aniko daktokaha. Game cha·giparangna uamangni man·gimin ge·a gamaoni MSP-ni legal guarantee-ko on·china gitaba MP-rang dabitokaha. Ia jegale tom·dakgipao Shiv Sena UBT-ni MP Priyanka Chaturvedi, Trinamool Congress MP Derek O'Brien, RJD MP Manoj Kumar Jha, Congress MP Pramod Tiwari, aro NCP Sharad Pawar MP Supriya Sule aro gipinrang dongpaha. Paris Olympics-oniko Indiani wrestler Vinesh Phogat-ko ra·galani gimin, da·al Rajya Sabha-o opposition dolrang re·ongkattokaha, indake opposition-rangni kamko Chairman Jagdeep Dhankhar jegalaha. A·song gimikni manderangan President Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi aro ua an·tangba indake Vinesh Phogat-ko uni be·en jrea adita batanina Olympics final-oniko ra·galani gimin duk ong·tokenga aro ian bil susagipako mande ra·gijani gita ong·aha ine ua agana. Da·al pring jensalo House-o tom·na a·bachenga, opposition-ni dilgipa Mallikarjun Kharge iani bidingo nakkatatna miksongachim indiba chu·sokjaha ba nokchakjaha. Unjamano Upper House-oni Congress, TMC, DMK, RJD aro gipinrang ong·katangaha. House-ni dilgipa aro Union Minister JP Nadda-ba opposition-ni ia kamko matnangaha. Sikkimni Governor Om Prakash Mathur da·al New Delhi-o Home Affairs Minister Amit Shah-ko grongaha. Uni grongao Sikkimni bang·a mongsonggipa mamlarangni bidingo golpogrikangaha. Sikkimni Governor-ni aganako Home Minister chakchikgijan knaha. Om Prakash Mathur jensalo Sikkim a·dokni Governor ong·e jakko ra·aha, ian nambatgipa tom·e golpogrikani ong·aha. Lok Sabha-ona Waqf Amendment Bill-ko ra·baengaha. Minority Affairs Minister Kiren Rijiju ia bill-ko Lower House-ona ra·bae ja·man uko Waqf Act 1995-ona daktaichina ra·bae on·aha. Ia bill-o State Waqf Boards-ni bil aro kam ka·anirango man·enggipa neng·nikanirang baksa Waqf property-ni gimin survey ka·aniko segatani bidingo chanchiangna gita miksonga. Bill-ko ra·baanina jegale Congress, TMC, Samajwadi Party, DMK, NCP, SP, Left aro gipinrang iade Constitution-ni aro toromni kosako ong·enga ine ku·rang de·tokaha. Congress MP KC Venugopal ia bill-ko jegale ian a·songni federal structure-ko pe·galani gita ong·a ine aganaha. Arunachal Pradesh-ni Education Department-ni salgittamna Itanagar-o DK State Convention Hall-o Chintan Shivir cum Education Conclave 2024 da·aloni a·bachengaha. Ia conclave jean Shikshit Arunachal, Viksit Arunachal ingipa pangchakaniko ra·gate uamang Arunachal Pradesh-o porabidako baridapatani bidingo agananirangko dakanggen aro idea-rangkoba sregrikgen. Unomiting Arunachal Pradesh-ni Governor Lieutenant General KT Patnaik retired ia conclave-ko a·dokni Education Minister PD Sona-ni dongpao oprake on·angaha. PD Sona un somoio indake aganaha, skia poraan da·o a·doko namen man·dikgipa dakna nanganirangoni ong·enga, uni gimin iako ta·raken tik dakna nangenga. Skia poraan mingsa jeon gimikan ning·tue gisik on·na nangenga ineba ua agandapaha. Meghalayani nambatgipa mosla jean holdi a·gilsak gimikon nambatgipa aro ka·dongna man·batgipa bimingko man·aha aro jerangan ia holdiko ge·enga, uamangba a·gilsako mingsingengaha. Ian Meghalayani Lakadong holdi jean Great Taste Awards-ko aski ronggni, Great Taste Awards-o aski ronggniko man·aha. Ia aski ronggnini award nambatgipa bostu ong·ako miksonga. Guild of Fine Foods-ni ong·atgipa Great Taste Awards a·gilsako dal·batgipa aro ka·dongna man·gipa Food and Drink Accreditation Scheme ong·a. Iachin bostuni dingtangmancha namani aro gadangko mesoke sa, gni ba gittam star award-ko on·enba cha·a ringaniko tarigipa dolrangna ka·donganiko aro badingchiwalanikoba chu·sokata. Meghalaya Public Service Commission ba MPSC-ni JMCS Preliminary Examination-ni mark-rangko jinmana mesokjana tik ka·achim, uko jegale changsatai da·al salni bako Khasi Students Union-ni member-rang jegale re·jomaniko dakangaha. KSU member-rangko uamangni President Lambok Starwell Marngar aro General Secretary Donald V Thabah dilaha. MCS Preliminary Examination-ni mark-rangko Commission mesok parakna nangenga ine students body dabiangaha. Commission-ni sruktogie dakanirang aro mandetangna kam on·anirangko sing·doe KSU tarigimin bimangrangkoba so·e galtokaha. Skangoni nichaksogipa Mukhya Mantri Nijut Moina Scheme-ko Bristibaro officially a·bachengataha. Janata Bhawan-o Chief Minister Himanta Biswa Sarmachi oprake on·enba ia Nijut Moina Scheme a·dokni institution-rango chugipa gadangni skie ra·anio sak 10,000 me·chik bi·sarangna dakchakaniko on·gen. Ia scheme-ni ning·o me·chik bi·sarangna class 11-oni post graduation-ona jaanti stipend-ko sorkari on·anggen. Class 11 aro 12 poraigipa me·chik bi·sarang jaantio stipend 1,000-ko man·gen, aro degree poraigiparang 1,250, aro post graduation poraigipa me·chikrangna jaanti 2,500-ko man·gen. Da·al pringo Gangtokni Mintokgang-o donggipa Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamangni official nokona 27 Mountain Division GOC-ni Major General KS Dhatewal re·ange grongeaha. Uni gronganio North Sikkimo ong·enggipa military kamrangni gimin Major General Dhatewal agane on·aha. Ua chibima jolrango maikai a·a ruronganiko komiatna taridapenggipa kamrang, namjabatgipa songrangko u·ie ra·ani aro ia kamrangna Chief Secretary baksa golpogrike a·bachengatani giminrangba rongtale talate on·angaha. Iarang baksana North Sikkimo chibol donggiparangni gadangrang aro uarangko jringnan nirokani bidingoba Chief Minister-na uiatangaha. A·dok sorkarini dakchakna nanganiko on·ani aro army baksa ku·mong nangrime kamko ka·chakatna gitaba Chief Minister Tamang Major General Dhatewal-na ka·dongataha. Mijalo Shillongni Raj Bhavan-o Meghalayani gital Governor CH Vijayashankarko USTM-ni delegation-rang grongeaha. Delegate-rangni grongeani somoio university-ni chu·sokani, re·baenggipa project-rangni bidingo uamang talate on·aha aro Convocation 2024-ona re·angchina gitaba Governor-na okamani lekkako on·aha. University-ni chu·gimik tangdoani aro chu·sokanina an·tangni on·kanganikoba Governor un somoio parakaha. USTM-ni outreach activities-rangni bidingoba Chancellor Shri M Hok agan talate campus-ni 30 kilometer radius ning·on university program-rangko ong·ate sepang jolni bi·sarangna indin skie on·anirangko dakenga ineba parakataha. Iarangsan da·alni koborang, knasonggipa sakantikon mitelan baksa walnam.